Nagaland Community Conserved Area Forum para Forest Conservation Amendment Act 2023 ke khilaf kuribole resolve kurishe. August 10 din te Tourist Lodge Dimapur para ekta emergency general body meeting lua homoi etu faisla lua janaishe. NCCAF chairman Hairang Lungalang para lead kuri kena members khan resolve kurishe ki etu act to Nagaland laga indigenous tribal communities khan laga interest te nai. Kile mane etu act para manu kun jungle ke poila para sai kena ahi ase, tai khan laga mati aro forest rights opor challenge di ase. Nagaland laga communities khan para ajikali ahi kena nijor khushi para biodiversity bachabole traditional ancestral mati te conservation kuri ase. Etu nimite state te 407 opor community conserved areas recognition paishe. Kintu etu act para traditional land ownership aro region laga ecological security to khatra te thali ase kuishe. Forest Conservation Amendment Act para borders laga 100 kilometers jungle thaka khan te projects khan uthabole paria koa te Nagaland bi etu category te ahe. NCCAF koishe indigenous manu khan environment conserve kuria khan ke encourage na kuri kene etu tai khan laga koshish ke bia kuri di ase. Forum para koishe etu act para state sorkar laga faisla aro power kamzor kuri dibo, community para mati aro jungle malik thaka ke khatra te thali dibo, aro village council laga awaz bon kuri dibo. FCA Act ke khilaf na kurishe koile, Naga manu laga identity kuntu ancestral forest ase, etu central sorkar laga khushi faisla para change hobo. Kile mane act te village council aro local district authorities khan laga manzuri nalagibo. Forum para Naga tribal organizations aro village councils khan ke etu mamla tu serious para sai kena Nagaland State Legislative Assembly te bi uthabole koshish kuribi koi kena matishe.